Nir malä kɛ nhiam kä naath diaal in kɔn liɛŋ kä thuŋ nɛn ti naath kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Mi ɛ ji̱ ram mi jadid aŋot kɛn kɔn rɛy ruac banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, der subscribe kiɛ der jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn tin go̱r kɛ jɛn ɣöö dee kɛ thuŋ nɛn ti naath dee kɛn a liŋ ni ca̱ŋ. Go̱rɛ ben ɣöö ji̱n bi subscribe, kä go̱rɛ bi jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn. Ɛ lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ tha̱a̱ŋ nyi nɛnɛ ca lat ɛ ɣöö ci nɛy ti cop kɛ 151, cikɛ cop rɛy wec kä Upper Nile kɛ ɣöö ca liŋ i̱ ca Unified Force ca jɛ la̱th lät rɛy wec kä Greater Upper Nile. Ca jɛ lat inɔnɔ. Jɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram jadid, ben nyɔk thiec kɛ ɣöö bi subscribe kä bi jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä tukdɛ kiɛ kä mɛn ca tha̱a̱ny ca lat ɛn ɣöö ci naath ti cop kɛ 151 cikɛ cop rɛy dho̱rikiɛn tëë ci kɛn kɛ ba̱ny piny kɛ kui̱ ko̱rɛ cɛ tuɔɔkni kɛ ruɔ̱n 2013. Ŋäc yɛn ɛn ɣöö kɛ ruɔ̱n 2013 ci naath ti cop kɛ 400, ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn kiɛ cikɛ li̱w gua̱a̱th ëëdan ëë ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n rɛy wec kä Juba. Kä duɔ̱ɔ̱p ɛn wä kɛ rɛy wec kä Upper Nile, kɛ jɛ ɛ ɣöö ca dec South Sudan ɛn cuali Unified Force ca jɛ la̱th lät rɛy wec kä Greater Upper Nile kɛɛliw. Ca lat ɛn ɣöö ci naath wä, kɛ mi rep kɛn rɔ̱diɛn, kɛ ben kɛ ɣöö ci lo̱ckiɛn tɛth kɛ ɣöö ca dec ɛn mat naath diaal rɛy wec kä South Sudan ca jɛ la̱th lät, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Lɛr kɛn lɔcdiɛn tɛth lɔaac, lɛr kɛn naath in kɔn ti lat kɛn tɔ̱tɔ̱ni kiɛ lat kɛ Unified Force, lat kɛ jɛ lät, lɛr kɛn tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci lo̱ckiɛn cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ mi naan ca tok kiɛ kɛ mi naan ca lat. Ca lat ɣöö ɛn dec Unified Force la̱thkɛ jɛ lät kɛ ɣöö bɛ mal kiɛ ko̱ri bɛ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan kɛn ɣöö thilɛ bo̱ŋ rɛc mi bɛ lat. Ko̱r ëëdan ci tuɔɔkni kɛ jɛ ruɔ̱n 2013 cɛ na moc kɛ dual mi di̱i̱t. Kɛn ɣöö ci te nɛɛni diaal cɛ tekɛ mɛc. Guickɛ jɛn ɣöö Unified Force, bɛ ko̱r mɔ bɛ jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kiɛ bɛ mɛc diaal kɔn tin te te ni nath bɛ kɛ woc rɛy wec kä South Sudan. Ca lat ɣöö ɛn tämɛ ci naath tɔ̱tɔ̱ cikɛ cop rɛy wec kä Upper Nile kä counties nikiɛn, tin kɔn tin te dho̱rkiɛn tekɛ thi̱n. Ca lat inɔnɔ. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr da̱a̱n dee kɔn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ naath ɛ cop kɛ 151 cikɛ cop rɛy wec kä Upper Nile. Mi ɛ ji̱ ram jadid, kä jɛn channel ɛmɛ kä Nuer Online TV. Nhɔakä jɛn ɣöö dee jiök ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kiɛ ku jɛ nyuak ɛ naath kɔ̱kiɛn kɛ cuɔ̱ŋdu kɛɛl kɛ Nuer Online TV kɛ ɣöö bɛ lɛri bɛ ka nuŋɛ kɛ thok nɛɛni ti naath guäthni tin kɔn tin cikɛ tuɔɔk thi̱n. A jɛn gua̱th da̱a̱n dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n ɛn ɛmɛ, bia tekɛ mal, bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi